Hai jiwaku, bangun segera, maju dengan berani, kalahkan cobaan dunia, hidup kekal diberi. Tuhan Allah Maha Kuasa memanggil padamu, Ia memberikan pahala atas pengabdianmu. Malak surga menyaksikan imanmu yang teguh, ke tempat yang kekal itu tujukan jalanmu. Ya Juru Selamat Tuhanku, tuntunlah hidupku, mahkota kemenanganku ku serahkan padamu. Saudara-saudara yang terkasih di dalam Yesus Kristus, salam kasih Tuhan dan juga salam damai buat kita semua. Puji kepada Tuhan yang baik, Dia terus memimpin dan memberkati kita. Waktu yang sudah Dia sediakan untuk kita bersama di dalam mempelajari dan merenungkan firman-Nya. Pada waktu ini mari kita berdoa. Tuhan di surga, Engkau memberkati kami dengan baik, menjauhkan kami daripada bahaya. Pimpin dan berkati kami, agar kami dapat mengerti firman ini. Dalam nama Yesus. Amin. Judul firman Tuhan pada kali ini, Hukum Fikiran, Julai 21. 2 Korintus 3 ayat 18. Dan kita semua mencerminkan kemuliaan Tuhan dengan muka yang tidak berselubung. Dan karena kemuliaan itu datangnya dari Tuhan yang adalah Roh, maka kita diubah menjadi serupa dengan gambar-Nya dalam kemuliaan yang semakin besar. 2 Korintus 3 ayat 18. Semasa tahun 1960-an, ahli psikologi Kanada, Albert Bandura, menjalankan satu siri eksperimen di University Stanford dengan kanak-kanak prasekolah yang terdedah kepada adegan ganas. Beberapa kanak-kanak itu ditunjukkan orang sebenar yang mendera satu set mainan secara fisikal dan lisan. Antaranya ialah anak patung getah yang besar. Satu lagi kumpulan kanak-kanak melihat rekaman video orang yang sama mempunyai tingkah laku agresif yang sama. Kumpulan ketiga melihat adegan yang sama tetapi dalam bentuk kartun. Akhirnya terdapat kumpulan keempat di mana kanak-kanak itu tidak terdedah kepada sebarang adegan keganasan. Selepas itu, setiap kanak-kanak masuk ke dalam bilik dengan semua jenis mainan. Antaranya ialah anak patung getah. Seperti yang dijangkakan, hanya anak-anak daripada tiga kumpulan pertama menunjukkan tingkah laku agresif dengan mencipta semula image yang telah mereka lihat. Kajian ini menawarkan beberapa bukti pertama yang menekankan bahwa persepsi terhadap tingkah laku agresif sebenarnya dipertingkatkan dan bukannya dihalang seperti yang dipercayai sebelum ini. Saudara-saudara, satu renungan yang begitu baik kepada kita mengatakan bahwa daripada pikiran, daripada apa yang dilihat, maka dilakukan kepada kanak-kanak satu eksperimen. Mereka melihat, mereka berpikir, dan mereka bertingkah. Dan akhirnya keputusan sudah dibuat bahwa daripada semua itu terjadi perkara yang tidak baik jikalau yang dilihat dan difikirkan perkara yang jahat. Ini ialah prinsip yang mengawal minda kita. Apa yang kita lihat mengubah cara hidup kita. Apa yang kita anggap dan sanjungi akan ditiru walaupun kita tidak menyadarinya. Contohnya,
golongan muda yang mengagumi penyanyi terkenal, atlet, atau pelakon film mula mengikut gerak-gerik, sikap, pakaian, atau gaya rambut mereka. Memandangkan setiap orang mempunyai keupayaan untuk memilih apa yang mereka kagumi dan hormati, mereka juga bertanggung jawab untuk apa yang terjadi kepada mereka. Kita boleh memilih hasil cara hidup kita apabila kita melihat perkara yang kita kagumi. Jadi saudara-saudara, seperti yang kita ketahui daripada awal, renungan ini mengatakan bahwa daripada yang kita lihat, daripada yang kita pikir, maka semuanya akan bermula apa yang akan kita lakukan seterusnya. Dengan merenungkan kasih, keadilan, dan belas kasihan Kristus, kita akan diubah menurut image-nya dengan pengaruh Roh Kudus. Benarlah Alkitab mengatakan, menyebut karena mata manusia tertuju pada Tuhan. Tuhan sendiri mendesak setiap daripada mereka dan berkata, "Berpalinglah kepadaku dan biarkanlah dirimu diselamatkan, hai hujung-hujung bumi. Sebab akulah Tuhan dan tidak ada yang lain." Yesaya 45 ayat 22. Dan pada saat ini, firman Tuhan mengajak supaya pikiran kita, mata kita, hati kita tertuju kepada Tuhan, agar semua adalah perkara yang baik saja. Kita berdoa. Tuhan di surga, terima kasih. Engkau sudah membimbing kami dengan baik pada waktu ini, mendengar firman ini dan menguatkan kami untuk datang tetap kepada Tuhan saja. Di dalam nama Yesus. Amin.